Bakê kevaniyê Tibîne şînoqiyê Em ê wê bikşê paniyê wa xatiyê Eylê meheka wa sala gavra wa peşpêriyê Em ê derbas ke şapik siwayê. Berê temaşevanê jem dengê Botan ked û xebatê xwe çûne bakurê Botanê gundê Pîroza Binya Kat û Deriyê Zêrîn çend nêrînên gundê Pîroz em ê bisînî. Ez baş dizanim dema Binya Kat û bi keyfe hewe hemî temaşevanên hêja û delal in ke em kin em hev re gund bigerên mêvanên hêja û delal. Ay le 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 Ay le he he le le Ay le bihar jîro pêdayê Mehejîl dike gopavê tehliyê Ji xwe xan û sêvayê. Berê temaşevanê hêjem dengê Botan ked û xebatê xwe çûyîne bakurê Botanê Kurdistana rengîn gundê Pîrosa girêdayê Elkê bajarê Şirnex. Xwişka min tu çawa nî, tu baş î? Gelek sax bî hûn çawa nin baş in înşallah. Sağ spas. Navê te bi xêr? Navê min Rojîn ez ê Pîrosî me ji gundê Pîrosa me ez ê eşîra Pîrosîya me. Serçava. Ez bi xwe dime pez jiyana xwe we diborînin we derbas dikin. Roja te çawa dibû heval Rojîn? Roja min sihar em radibin îşte şolê xwe dikin, çadirê xwe dirust dikin, pezê xwe didoşin bene nav kerê, tînine ve, dîsa veçine nav pezê didoşine ve. Tên, jiyana me we derbas dibît. Hema jiyanê xweş e vê de, jiyanê gundê pîrosa yanî vê de cida ye yanî. Rastî ew ye, jiyana gunda gelek xweş e, ne şibiya şehra ye. Aynen rast e. Te ev paz hetê ti jî bikî hûrî te wanî tê ti ji vê bizinê bikî hûrî. Erê wala zê beme nav kerê pazê ku du sê roja mîne navê rê piştînge me bene ve bene nav. Çinê bi keriya yani. Erê wala. Tu hêviya şivanî bê hûn. En ema min got ez ev ro şivaniyê bikem. Şîna birakem. Maşila tu jî hatî tu hem şivaniyê dikî, bêyvaniyê dikî, rêncberiyê dikî yanî heval rojîn însan gî wey te pratîk jî hatî Yanî îşila bibe nesîbê hemî keçên Kurd a. Gelek sax bî abî gelek sipas. Tu jî gelek. Tu gelek sax bî. Em sipasiya te dikî tu bibînî xêr û xweşî de. Tu jî bînî xêr û xweşî de gelek sipas yûn bi xêr hatin ser serê me ser çava. Sax bî sipas her hebî. Vê niharê te hev negidanî hey nar hey nahar naramên Vê niharê te hev negidanî hey can hey can emrê min Avde avde hêlanî nar hey nar naramên Avde avde hêlanî can hey can emrê min Nexşê ecem serdanî nar hey nar naramên Neqşê ecem serdanî can hey can emrê min. Çawanî tu baş î? Gelleş te minete Xwedê Teala te qaîm ket bo me vê mintiqê. Sax bî. Tu her hebî. Navê te bêrgê navê Miryem e. Xwişka Miryem tu ji kî va tê holî? Aha ve ma heftiyekê ez bîme bêrî. Erê çavê min kore bibû şînî ez a qenc bîm pîçekê. Tu bêrîvanî niho. Erê ez bêrîvan im. Weyla tu xêr sirame tu hevalên xwe her du tu xêr sirame. Hevalên min in û tu jî bi xêr hatî û. Bejo bêrîvaniya heve xweş e ez bijî. Baş e baş e îdare manê me tanê me bêriyeyî xweş e, pezî xweş e, mirova xweş e. Ev her tiştekî. Roja te çawa dimeşe xweş ne xweş? Xweş e şikir e wele serê heve gelek xweş e. Şikir gela xweş e elhemdulîlah. Şşş. Min nizane ez mayîna xwe bixemilînim ji ber te. Temaşevanên hêja, xwişka min a hêja û delal, mehîna xwe siwar e, berê xwe dide kot û deriyê zêrîn. Vê meha payîzê min got hevalên xwe min got ev têlê Eyşan e şîvatê, heft dewleta serbest e, dinya hemî nas dike. Xalê Mihemed jî got ew têlê Eyşan û xwe ye. Têlê Eyşan wala Miryem Miryem Xan e. Miryem Xan e. Miryem Xan e. Wey tu her hebî, tu her dem xêr û xweşî de. Vico deqe. Ser çavên min. Vico hevala heve çira hest pê wê nîne? Hest pê wê yayê xîre naket bînît. Xwedê heme heme hest pê xwe çira te newîne? Ko were xwişka min. Nemerî sual bî. Ko were. Tu newêrî siwar bibî. Ez piçekê newêrim. Em ê kergê ji te re peyda bikin. Em ê kergê ji xwişka xwe re peyda bikî deqene tu bibî siwar bibî. Xwedê ji te razî bê Mihemed bira. Hay li bê. Mihemed, salê kerî herî şepirze ye. Çira? Lazim e mahîn bin, mahîniyet keil bin. A a wey giya min. Ha zê çim û tu bira Xwedê min carê. Ez ê çawa biçim walla. A lê bila tu ser serê ma. Dîmen gewelê xweş bikişîne xwişka Miryem yên hû biçe. Nere tu ser çava biçe. De bavje de her. Hay deqe dibse. Nekeve bextê xwe de hema nekeve vê ca. Bicem nehetikî pîroza da. Navê te bixêr? Navê min Zümeyra. Zümeyra te xwe lê te hêstire on hespe? Mehîne. Te mehîne xwe siwarê û te birê xwe dayê kot û wey xwişka Miryem û tu ser çava tu xêr silamet hatî. Gela xêr hatin ser serê. Roja te çawa dibore xweş nexweş? Wala baş e şikir elhamdulillah dibore. Baş e. Belê elhamdulillah. Tu çûyî bêriyê tu hatî. Erê wala çûm. Saet çendê tu çûyî xwişka? Wala nehê da çûm. Nehê. Belê. Wala maşallah tu zî got. Bêriyê zî çûm me got ji ber davetê da. Belê. Îro ji ber davetê tu zî got çûyî. Belê. Wey tu her hebî xwişka min hêja delal. Bico tu her roj mehîna xwe siwar dibî û diçî. Xwedê ser û diçim. Ez neçim linga biçim. Belê. Mehîna te jî temam ereba te dirê malê. Wala dirê malê. Ne hewce ehliyet e û ne tu dikevî radarê. Mêvanên hêja ne xwişka min dikeve radarê ne hewce ehliyet e. Hema hespê xwe baş û mehîna xwe yê biçi bêriyê xwe bê. Wey tu her hebî Xwedê silametiyê bide te û xira te xêrê be. Ê wala xişe û hewce xêrê bî ser serê min ser çavê min hat. Spas te çi tu her hebî. Wala uğur bî ser çavê. Sağ be. Ay qudikanê qudikawdê Hakutikê Ay xewze mewre hanê Hakutikê Ay mîrê gelê kanê Hakutikê Ay bawrî çozozanê Hakutikê Ay mîrê gelê kuştum Hakutikê Ehya beyroneştum Hakutikê Ay qudikanê qudikanê Qutê û Hakutikê Bê temaşevanê hêja em dengê botan ked û xebatê xwe çûne gundê Pîrûsa Bakurê Botanê girêdayê Elkê binya Got û Deryê Zêrîn temaşevanên hêja û delal. Mamo tu çawa nî tu baş î? Baş im sax bî her hebî hîn bi xêr hatina hewe diken hîn bi xêr hatin ser çava hatin. Navê te bi xêr? Navê min Mihemed e Mihemed Hisên im tê me naskirin. Birayê Mihemed ve çend sal e tu gundê Pîrûsa de û tu kîj malbata gundê Pîrûsa yî? Di ez bo te bêjim 88 em ji gund derketin. Belê. Koçber yekê li vî memleketî da hema ne em tenê bitûna gund da çewra me hemî. Em koçberî bajêrên metrepola bûn. İşte eve sih û pêşe salan mane di bajêra da ya Şam ye zêde bû û ya nexweşî derketin pêşiya me da. Em mecbûr bûn 2022 ez vegerame welatê xwe. 2022 ê. Biharê heyva gulanê bû. Ji xwe tom cinet e wê mehê. Em hatin ewil me çadir deyna li vêrê derê ser cihê warê xwe. Piştî hingê me seh kirê çadirê derbas nabîn me dest bi xanî kir. Dîsa me xanî pê sê çar meha de axirî baş bû me xilas kir înşihat halî. Em kenne xanî du meha em cardî vegeriyan çûne ve Mêrsînê Wila ve sê sal em tên yanî baş e elhemdullah jiyana gunda ye paqij e ye bê ewad ye bê qirêj e. Bes bajêr tu tikeyî nekeyî ke ku sê çar însan bixebitin jî jiyanê têr naket. Têra jiyanê naketin. Em ji Xwedê vegerane ser cih û warê xwe. Cih û bab û bapîrên me ne. 88 ev gunde 84 mal tê de bûn. Îro ke have 20 û me qurban ser jê kirin 24 mal bûn. Piştî hingê sê çar malê dî jî hatin. Yanî nebûne sih mal hêj. 27 heşt mal in. Û keda vî memleketî jî pasxwedankirina hema pasxwedankirina me jî yekê me. Gêncên me biharê çine Bursayê metrepola îş dikin. Vî demî vedigerine ve. Xwedî jiyana me hosa derbas bî hevalê navê te bi xêr bû Mihemed Dengê Botan. Ne. Ya em bêjin mesele îro ke jiyan Wa bi zehmet ketî. Berê me li ser pişta dewara jiyana xwe dikir. Jiyana ser pişta dewarê çûna zozanê hat. Em du mehan mane li zozanê. Piştî du mehan ta nebe wargehê payîzê û te seht kire vî cih û warî. Bawer bike yanî wextê ku mirov dikete di gundî de Yanî wî wextî jî 2000 2015 li ser vî gundî bû. Qerebalixeka Xwezga wa rojên berê. Erê. Qerebalixeka zêde bû hayê bariya li vê derê ha li pişta mala me li vê derê bêriya bizina ji gund derdiket belkî 40 50 bizin 40 50 bêrî li vêrê di rûniştina xwarê heta bizinê xwe bêrî dikir û çû bo Hûn ava nakî dîsa gund nayên. Xwedê avakirin meselekê dibêjin însanê me hinek ji metrepola wê derdikevî tête gunda bes ava me kêm e. Ava hemî dera kêm e bes. Ava me sixintî derdikevîtin. Ha tu vî cih û warî dibînî gelek camêre xwedan milk bûn. Dikire genim, dikire genmok, dikire her tiştek jiyana xwe li ser wê milketê radikir. Îro ke ew nemaye. Ha ha ve heta tê xwe li bêrê de hemiyê me Ha parçeka ha hemî 200 300 mîtro tênîn me kiriye zebze bacane işte fasolî filan bêvan hema sax bî û em spasiya te dikî tu her hebî tu her dem xêrê xweşî di birayê Mihemed. Ê Xwedê şeva razî bî hûn jî bi xêr hatina hewe dikin û dîsanêkî em her benda hewe ne em jê li vên derê heta nêzîkî heyva 12 11 em ê her xilas kin heke em sax bin. Ji wêrê wê da jî dîsa dibîta zivistan hewa cemidî em pîre mêr pîçekê di ber ewa dî. Sax bî spas te çi tu her hebî sax. Birê Mehdî tu çawa nî? Gelek sax bî serçavan gelek bi xêr hatin serçava hatin. Birê Mehdî em spasiya te dikî ji îvoyê heton û ev pêşwaziya te dayî me ev qedr û qîmetê te dayî me te em mala xwe kî mêvan tu her hebî birayê Mehdî. Gelek keyfxweş bin pê vê hatina xwe. Sax bî. Gelek bi xêr hatin. Roja te çawa dibû vê de xweş nexweş? Gelek baş derbas bî şikir gunda xweş ala. Gelek xweş e van. Moşla xem li heve jî gelek paqij e û xweş e spehya hûn cilgên şervan her xwe kê yanî mû sabrê mû ne heve tê. Cilek cilkê kurdewarî gelek xweş in. Belê. Bawer bike min xeberiya we bi şekir birî. Tam 75 jê belkî min 200 dest ji ba cilka bo me şil û cizîrê ta ne dirûnê ta ne vêrê min li vê bölge heta çelê jî min ev cilke bes ne ev qumaş e. Mesela ji vî qumaşî Çeşîtê qumaşî değişik bûn. Me dibirin me difirotin. Hema îro ke em hemiyê dibîne hebe. Xuda ebe metrepolê ez dîsa eyn ebe li ber. Her hebî mo Mihemed. Zelamê camê tu ji holî te xwe reng û rewşa te spihiye. Holî kepiya te kesk û soz e. Te pişta xwe dayê kot û ez derdê te nebînî navê te bi xêr? Baran awe. Baran. Awe. Wey tu her hebî Baran. Tu gelê sax bî birayê Baran. Tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Eyvallah. Roja te çawa dibore xweş nexweş? Xwedê xweş be devam e îda. Tu her hebî Baran. Tu gelê sax bî tu bînî xêr û xweşî de. Spasê te jî birayê Mehdî. Gelek sax Tu gelê sax bî spas. Zelamê camê tu jî ser çava hatî. Xwedê ji te razî bî dengê wetan gelek memnûn Xwedê ji te razî bî. Em gelek keyfa xwe ji hatina we jî Xwedê ji te razî bî înşela. Xwedê ji te razî bî. Hevalê zîndan pîşûn û 15 sala Te got biherin gundê me. Ez îro gundê te me. Ji binya kot û deriyê zêrîn heta Qamişlo heta Hesekê silam û rêj te re hevalê zîndan, silam û rêj te û malbata te re. Em ê hî jî gund bigerên, nêrînên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayê xwe me bisînî, govendî jî vê de heye dibêjin. Ji xwe em ê govenda eşîra Pîrosa jî em ê bidigê, kemkin em hevro xwe berdî govendê mêvanên hêja delal. Evdî şoşir jê kahla dîkêşa Herono şir jê kahla dîkêşa Evdî şoşîna mewwana jimêja Herano şîna mewwana jimêjê. Belê mêvanên hêja û delal em hîl kolanên gundê pîroz em gerê nixuşkên xwe, dayikên xwe bernameyekî welê xweş û dilê hewe em zanî yê çêbî îşila. Xuşka min navê te bi xêr? Hülya. Xuşka Hülya Gulyo gundî û cîrana gotin û hevalê hêja jî got dengê wê gelek xweş e. Ne heval Miryem? Belê. Bêje tu kîj ge bêje tu Gelek bi xêr hatin ser serê me hatin ser çavan gelek keyfxweş bin hîn hatin gundê me hîn bin mêvanê mala me hîn ser serê me hatin ser çava hatin. Em jî spasiya te kîj îvoyê ve ev pêşwazî û mêvaniya te dayîn em mêvanê te tu her hebî. Ser serê min ser çavên me hatin gelek bi xêr hatin. Em pêti me keçika delal zaten westand ne weliye qey? He wala wasta biçike gelek sağ. Û tê çi stranê bêjî? Û em spasiya te jî kî tu gelê sax bî. Gelek sax bî ser çav. Sax bî spas. Kerem ke. Kerem dar bî tu her Ez ê bigîrim. Kato girtî befir û dûman goranim kete nav cenga giran. Kato girtî berf û dûman goranim kete nav cenga giran. Dayê dayê delîla min dayê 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 delîla min dayê Dilê dayika te biheliyayê Ji bîrina be kelame me Hêj me girtîne hej canê ciwan Ji bîrina be kelame me Yêj me girtîne hej canê ciwan Lawo lawo goranim lawo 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 goranim lawo Dilê dayika te biheliyawo Lawo lawo goranim lawo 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 goranim lawo Dilê dayika te biheliyawo. Wê deng û dilê hewe sax be, hûn her hebî. Her hebin, her sax bîn. Ey boy ne guhez deng bêje, te guhez noş te xilî jî. Dengê min ne hind xweş e. Gelek Bawer bike te bîranîna got wanî bîra me. Deriyê Zêrîn, gundê Pîrûsa, Bate, Aşka, Siwara Xelê. Yani te bîranînên gelek borî anîn bîra me. Merhebin gelek sax bin ser serê me hatin ser çava hatin. Em gelek keyfxweş bin hûn bine mêvanêt me mêvanê gundê me keyfxweşiya me ser serê me hatin. Te çi xwişka Miryem? Gelek xêr hatin ser çava Xwedê şa razî gelek xêr hatin. Em spasiya te jî dikî. Tu gelek sax bî tu her hebî. Ser çava Xwedê şa razî bin gelek sax. Bira tu çawa nî tu baş Gelek sabe serçava, gelek sabe spas. Navê te bixêr? Navê min Sabrî ez pîrosî me, pîrosa rengîn e vedibêjin. Min jî gelek xêr hatin serçava, gel koma bota. Gelek sabe serçava. Birayê Sabî maşallah te bîber çandine, bacanin, xiyarin, xoxên te jî gelek spehî çêbîne, Xwedê zîde bike. Gelek sabe spas. Gelê bîstanê te gelê xweş e, dehelga te gelê taze çêbiye. Belê manê jiyana gunda ser xoxa ye, ser gîza ye, ser bexça ye mesela. Bîberin, bacankin, germokin, hulîkin. Tiştê wisa heye yanî em pê keyfxweş bin anê milet qesta welatê xwe dike yanî em pir keyfxweş dibin. Ji hîn jî gelek. Gelê spehîne ji bacanê te çêbîne. Belê belê çêbîn bacan. Werin hêja Em ê fekîn bo canê birayê xwe. Ne bi zehmet hevalê qemerecî, were birayê min. Em ê fekîn ho bo canên birayê xwe ka çawa çêbîne. Bi cova bo canên ava cemidî, holî va kanî û robarên xweş. Temaşevanên hêja û delal. He bo canên he. Ev ya kiçkûgê min ji xwe jî çinî. Em em piltûrê wa jî nekî. Bi ca bocan hemê vanên hêjo hewqa xweş e, vîtamînlî ye. Ne hûrmo, ne gibre, ne îlaç nedane cê. Ne bira. Aynî ewe ye, bê îlac e, bê ewa ye. Sade ya ava kahnî ye, ava kahniyê tête ser wî bexçê. Ava kaniya pîroz ana vê çi bî? Ava kaniya pîroz e bên kaniya ozmiyê. Kaniya ozmiyê. Ev bocana kaniya ozmiyê gundê pîroz e, ez ê ji ber heva bixwe. Afiyet bêt. Hîn jî gelek xêr hatin ser navê koma botan. Em gelek spas dikin, gelek keyfxweş bin. Hîn hal nevêre ew qesta me kê vî warê me yê bav û kala ê berê. Her sax bin. Mêvanên hêjî heqo bacan xweş e. Hemo tu dikarî sade vê bacanê he û va vî bara va xiyara bixwî. Xwedê Teala bêxê nasibê hewe hemî temaşevanên hêja û delal. Em nîzîngî govendê ne, em ê fekî govendê gelo. Govenda pîroz a. Ez zanim xem li welê cida kevneşopiyên berê hene û kerem tine em xwe berdî govenda dîlana wa de. Ala çava sehera vê sibê bi reka sona ji gundê me derketa. Vele yarka Cemîlê waxêt kire wekirî. Way ma xilo cemoy oy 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 oy. Vele bila Xwedê xirab bike mala neyar û dijminan. Wala çawa derbeka Cemîlê we xedan û ez nemînim. Aylo ayê berze kirî. Wey şêrîno cemoy oy oy oy. Cizîra bota berdave Wey şêrîna cemo. Wala serê wê sibê birekî swara ji gundê me derketin. Belê hêdî hêdî daye we nave wey ma xwîlo cemo. Îşallah Xwedê xirab bike mala wan yar û dijmina çawa de bekî berî bedena cimlê waxê dane. Weyla korê li poşmanên û zavaye wey ma xilo cemo. Cizîra Botan li ber dara zewa Wey ma xilo cemo. Ala çawa sahara vesme bireka sara ji gundê me derketa Vele yarka Cemîlê waxê lezo beze Wey şêrîno cemo Vele digo bila Xwedê xirab bike mala neyar û dijminan Wala çawa Cemîlê waxê kuştin we nemînim Aylo hêşto lazem Wey ma qîlo ê cemo Gelek spas malê ava. Spas spas te. Berê temaşevanên hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe Em çûne gundê Pîrûsa Bakurê Botanê Kurdistana Rengîn. Çend nêrînên xwişkên xwe, birayên xwe em disînî. Xwişka min navê te bi xêr? Perîxan. Xwişka Perîxan tu çawa nî tu baş î? Ser serê min ser çawa tu çawa razî çawa baş in? Spas. Tu ji kî malbata Pîrûsayê tu xwe bidî nas? Ez mala Avdela Zêra. Gela bi xêr hatin hûn dengê Botan ser serê min ser çava gela bi xêr hatin. Em gelek keyf xweş bûn ser serê me hatin ser çava. Dawete çend roj in çend şev in? Dawetê me du roj in du şev in. Xenayê roja ewlî roja dî dehwet e. Dehwetê me xilas in du roja. Belê. Tu bilo her hebî û hûn her dem holî serin û govend û dîlan. Gela xwe ser serê min ser çava hatin. Bêje hûn bîkên xwe pî ereban anîn hûn pî hespî tînin ne weye? Belê em pê hespê di gundan pê hespî tînin. Yê di bajêra pê ereba dibe. Belê. Ema ya heve eşya pîroz tam kevneşopî ya bab û kalan e ya berê ye yan. Belê erê olaya we ye gela ez jî ser hespî îna bûm. Erê Xwedê. Bêje em heta hespî sor nekî îro bila ew roj bê bîra te. Erê Xwedê gela kêfxweş bû hate bîra me. Mêvanên hêja xwişka perê xwe nemên hûn hespî sor bikî. Roja berê dema bî bîk Hatî bîrê yê vê bîrê. Xwişka Perîxan siwar be. Kem ke vî milê re. We milê dê re. Mêvanên hêja em ê xwişka Perîxan siwar bikî. Dibare. Em jî xwişka Perîxan got bêya min bîkaniya min hat temaşevanên hêja. Vêca me jî got em dilê xwişka xwe nehêlî. Bîra wê bîkaniya wê hatiye bila Siwar bibe hest bi yallah ya. De. Eve xuşka me bîra wê bîkanya wê hat. Bîrkanya wê eve pîşiyan ho çend sala hat bîra te. Erê Xwedê eve çend sal eve deh sal e. Belê. Ve deh sala hat bîra te. Belê eve deh sal te bîra me. Beca hingê dahate te ji holê xweş bû. Lê bê. Dahate te ji holê xweş bû. Xwedê gelek xweş bû. Her hebî beca mamoste çi de? Mamoste. Mamoste çi de? Mêvanên hêja mamoste mamoste ko were? Mamoste were. Mamoste hevjina wî pîşan û deh sala hespî sor biye mamoste. Got ez jî hespî sor bî me jî Got tu me naşkênî lazim e tu li hespî siwar bî. Eve hestayê hespî jî eve perê xwe jî te re û xir be. Dihere. Wer bi gulên lalêsî, wer bi helbest cizîrî. Pelgek darê bi dua ji menzela Bateyî. Bi rûpelê kurdewî ji pirtûkên Ehmedê Xanî. Bi çarikên Neruda belav bûyî li cîhanê. Hûn bi xêr hatin dengê Botan. Tu her hebî em spasiya te dikê. Tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Dîzî ya me heye. Dawet rojên dawetê tinê ji bo me ne rojên evîna du evîndara ye. Ne rojên keyfxweşiya du malbatan e û ne rojên tenê lihevhatina du eşîran e. Dawet rojên dawetê ji bo me xwedîderketina li çand û hunera xwe Li ser bingeha kevnareyê jî ji bo ku em bidin ziyandin da ku neyê jibîrkirin. Hûn her hebin. Spasiya te dikê. Tu xwişka Perîxan ser çavaş elkî heta bi gunde pîroza û. Hûn jî bi xêr hatin gunde me pîroza. Mala we ava ser salan ser salan. Spas. هیزانه هیزانه ویل بلکن دلیل و هیزانه هیزانه وی جان مرهم جانه زراغ الكيسانه ایل بلکن دلیل زراغ الكيسانه وی جان مرهم جانه وی تب نخت قیزانه ویل بلکن دلیل تب نخت قیزانه وی جان مرهم جانه بكن فاني طار عيلة بلكن ليلي كن فاني طار هوي جان ملهم جاني تاسكا غروبار عيلة بلكن ليلي تاسكا غروبار هوي جان ملهم جاني طيب مال سلك نشار عيلة بلكن ليلي مال سلك نشار هوي جان ملهم جاني ويكن فاني صورة هاي بلكن ليلي كن فاني صورة هاي جان مرهم جاني وي تسقبني مورة هاي بلكن ليلي تسقبني مورة هاي جان مرهم جاني مال سلكن دورة هاي بلكن ليلي مال سلكن دورة هاي جان مرهم جاني به تماشاگران هجا دارم دنگ بوتون کد و خبات خواه گنده پیروسا گردای الکه گووند و دیلان اشیا پیروسیا ما چند دیمن شورا ستاندن خوشکه مجی نه هوجه از بیش هونشکی هاتنه اف جل و لباس و شرنخ هاتنه هون شرنخ حتی پیروس هون سرچاوه هاتی. سرچاو نشه خدا خیر هم مازن که. نوی تفخیر نورانه. خوشکا نوران توش کی مال باتا شرنخی؟ از ملات سلوفیومه. بله. از اغلب سلوفیمه یعنی هم دوما بیمه هچ کم سلوفیلینه. و از خالت بیگه ما هم وطینه داتا پیروسیو هم جو دعوتیه و نه. Spasiya hevaltî deng û dilê heval her sax be hûn her hebî. Tu her sax bî hevalê me men ser serê min ser çavê min. Em hatina we pir keyfxweş in û li vêrê hazir bûn ser serê me ser Rehmet çavê be me. emî cihê xwe dabin welê emîne welê. Bira te şî bi stran got tenê bî te gelê xweş kir. Ku vêca destê xwe çepikî welê xweşê re bidin. Berê temaşevanên hêja û delal em dengê Botan ked û xebatê xwe bakurê Botanê gundê Pîrosa binya Got û Deriyê Zêrîn em hatine dawiya bernama xwe pêşerojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida dîsa em mêvanê malê hewe ne, silam û rêz şero xatirê hewe.